Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelihatan yang hadir banyak, tapi yang jawab baru sebagian. Yang jawab salam kita doakan moga-moga kalau punya utang biar cepat lunas utangnya. Yang aminnya kenceng berarti tanda gede suaranya. Amin. Sekali lagi jawab salam dengan salam koperasi kompak penuh rasa simpati. Siap? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Yang sama-sama kita hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan para guru, para kiai, para ajengan, para asatidah, jajaran Dewan Kemakmuran Masjid Jami Al-Atiqiyah Ciwaringin, aparatur pemerintahan, alhamdulillah hadir dari Kelurahan Ciwaringin, alhamdulillah dari Babinsa, Babin Katipmas semuanya hadir. Dan tentunya bapak-bapak, ibu-ibu yang mudah-mudahan Allah jadikan keluarganya sakinah, mawaddah, warahmah. Putra-putrinya saleh-salehah. Diberikan rezeki yang halal dan barokah. Sehingga bisa pergi haji ke tanah suci Makkah. Tawaf mengelilingi Ka'bah. Sa'i antara Safa dan Marwah, mabit di Mina Musdalifah, wukuf di Padang Arafah, bisa ziarah ke makam Nabi di Madinah, pulangnya bisa kebeli mobil mewah walaupun bayarnya rada susah. Yang belum nikah biar cepat nikah dapat jodoh. Dan jangan lupa yang punya harta, jangan lupa zakat infak sedekah. Yang paling penting mati husnul amin ya Allah ya Rabbal daramang sadayana. Alhamdulillah. Pertama dan paling utama, mari kita sama-sama memanjatkan puja yang menjadi penghias rasa kepada Allah yang Maha Kuasa. Puji yang menjadi penerang hati kita sampaikan kepada Allah Rabbul Izzati.
rasa syukur kita aturkan kepada Allah Rabbun Ghafur, sebab nikmatnya terus bertabur. Tapi jangan lupa terhadap umur, sebab makin kesini makanan cuma bisa makan bubur, pandangan makin kabur, makin lambur, dan pasti kita bakal masuk ke liang. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bersyukur kita kepada Allah Pak Bu. Alhamdulillah wa syukru ni'amillah. Hari ini hari Sabtu 27 Rajab 1444 Hijriah, kita semua dikumpulkan oleh Allah Ta'ala hadir bersama di masjid yang kita cintai. Satu, tentu sejak niat thalabul ilmi karena Allah. Dua, libtigo imardotillah, mencari ridha. Yang ketiga, karena ini masjid, masuk masjid meskipun kebetulan tidak punya wudhu, niatkan nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid lillahi. Dalam hati aku niat i'tikaf di ini masjid karena Allah Subhanahu. Diamnya doang, cicing nawungkul, nggak ngapa-ngapain masuk masjid karena niat i'tikaf, insya Allah hasil maksud yang dicita-citakan, dapat pahala i'tikaf. Jadi i'tikaf nggak perlu nunggu dulu bulan Ramadan. Ayah Ustadz sudah rapi jalan dari rumah siang-siang di bulan Ramadan, rapi, pakai koko, pakai peci, sarung, pakai sorban. Ditanya, Dad, rada mabok nu nanya nak, Dad, naon reka mana rabi amat, reka masjid, rek naon i'tikaf, ilu moal engke weh miluan domba kap parangsa i'tikaf, lomba balap itik, disangkana lomba babak bebek, padahal i'tikaf cek manehna engke weh miluan domba kap balap domba. Kita duduk niat i'tikaf karena Allah, dapat pahala. Kita hadir di sini dibacakan ayat Al-Qur'an, didengerin. Idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sadaqallahul azim wal ma'na Allahu a'lam bimuradih. Dan bila mana dibacakan Al-Qur'an, maka kata Allah apa? Maka dengarkan, simak, regepkeun, diam, la'allakum turhamun. Moga-moga, mudah-mudahan kalian mendapatkan rahmat welas asih Allah Subhanahu. Dengerin Al-Qur'an, dapat Pak. Tadi Ustadz kita sudah membacakan ayat Al-Qur'an. Ditambah lagi setiap disebut nama Nabi Muhammad, baca sholawat. Man sholla alayya, kata Nabi, siapa orang yang bersolawat untukku marratan wahidatan, sekali, sallallahu alaihi asyra, Allah akan memberikan 10 limpahan rahmat. Alhamdulillah. Jadi lamun kitu cari di ieu tempat rugi apa untung? Untung apa rugi? Barijeng disuguhan, betul-betul. Makanya ngaji saya nggak usah lama-lama Ustadz, yang penting singkat, padat, melekat, balik tong poho mawa ilmu manfaat. Saya mas kena berkat wae, hese banget jomet mah ya. Yang penting singkat, padat, melekat, pulang. Jangan lupa bawa ilmu yang bermanfaat. Kata Imam Ghazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah, apa kategori ilmu manfaat? Di antaranya ilmu yang menambah khosyah,
ketakutan, keimanan kepada Allah Subhanahu eta nu ngaranna ilmu barokah. Kata Imam Ghazali, al barokatu hiya ziyadatul khair. Ari barokah teh tambih nilai kasayan. Maka kalau ilmu yang ibu bapak peroleh di mana wae ayana saeutik tapi diamalkan, insya Allah nambah. Sama kayak nikmat la in syakartum la azidannakum, jika bersyukur akan ditambah. Maka moga-moga hasil daripada pengajian hari ini hasil ilmu anu manfaat dan barokah. Maka dari itu poin pertama, yuk sama-sama kita bersyukur alhamdulillah. Yang kedua, salawat beriring salamnya tak henti-hentinya kita tujukan dan kita sampaikan kepada insan teladan sepanjang zaman. Orangnya belum pernah ke Bogor tapi sudah ke Sohor. Orangnya belum pernah ke Cianjur tapi sudah ke Masyhur. Orangnya belum pernah ke Bandung tapi sudah disanjung-sanjung. Beliau adalah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga salawat salam ini teruntuk keluarga beliau, para sahabat beliau, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, atba'ut tabi'in, hingga kita sekalian yang hadir di tempat ini, yang sedang diajar taat akan syariat dan menghidupkan sunnah-sunnahnya. Semoga nanti di yaumil qiyamah diaku menjadi bagian dari umatnya serta mendapatkan syafaatul uzma dari beliau di yaumil akhir nanti. Amin ya rabbal. Ibu cinta ka Kangjeng Nabi, bapak cinta sama Kangjeng Nabi. Moga-moga ucapan cinta kita ini nanti menjadi saksi, nanti menjadi pertimbangan dan bukti kita mendapatkan syafaatul uzma dari beliau di yaumil akhir nanti. Amin ya rabbal. Maka di antara bukti cintanya kita banyakin baca sholawat. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah. Maka kalau kita pengen dapat syafaat, baca sholawat. Dan tentu kalau ditanya pengen surga, pengen neraka, surga apa neraka? Di dalam kitab Riyadhus Shalihin bab ke-11, bab mujahadah. Mujahadah teh hartosna sungguh-sungguh dina ibadah, dina taat, dina ngalakonan amal soleh. Di bab mujahadah, di hadis nomor 12, hadis nomor berapa? Ada sebuah riwayat dari namanya Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Sangarana Rabi'ah
bin Ka'ab al-Aslami. Beliau adalah salah satu khadim, pelayannya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau tidak punya orang tua, tidak punya istri. Beliau selalu gercep, gerak cepat manakala Nabi miwarang naon wae. Satu waktu Kangjeng Nabi miwarang kasaha Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami radhiyallahu taala anhu. Menta naon? Kangjeng kaleresan bade wudu dina wengi. Satu malam Nabi mau wudu, didatangkanlah air wudu oleh siapa? Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Beres ngaladenan istilahnya melayani Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Salni ya Rabi'ah. Jang, siapa namanya? Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Ini Sahih Muslim nih. Salni, pek anjen minta ka kami. Kamu pengen apa? Nanti cek pulang dari sini kita Riyadhus Shalihin. Ya. Kalau pengen lihat pengajian bahasannya, kebetulan setiap Sabtu pagi subuh saya live streaming bahas kitab Riyadhus Shalihin. Searching di YouTube Gustaki ngaji. Jadi ulah anu goyang-goyang wae, Bu. Ai giliran artis apal, bener tuh. Ai giliran sahabat teu apal. Nah, Nabi bilang, "Salni, minta kepadaku." Ibu bayangkan, katakanlah contoh kita ketemu Nabi. Kira-kira kalau kita ketemu Nabi, kata Nabi, minta kepadaku rek menta naon? Duit tuh. Salah. Jelema mah rata-rata cenderungna karena dunia. Leres tuh, Bang. Iya. Tapi apa yang diminta oleh siapa? Rabi'ah al-Aslami. Beliau padahal min ahli suffah, min suffatil masjid, termasuk ahli suffah. Ahli suffah teh punten, beliau tinggalnya di emperan masjid, di selasar, di teras, di pinggiran masjid. Padahal beliau belum punya istri, belum punya anak, nggak punya harta. Mun kudu mah disuhunkeun ku Kangjeng Nabi, jang hayang naon, gampang. Tinggal ngomong we hayang imah, terus hoyong istri. Pernah di hiji waktos aya namina Julaibib, namina wungkul Julaibib, lain nami asli eta teh. Ibu nganggo jilbab, ari jilbab teh kan dilaku. Ieu nami Julaibib teh sebab awakna punten tidak sempurna. Lalu oleh Nabi dimintakan kepada salah seorang sahabat, sahabat, saha anu hayang nikah ka sahabat kaula? Parang sak meureun rek dinikah ku Kangjeng Nabi. Ternyata mau dinikahkan dengan Julaibib yang secara fisik tidak sempurna. Akhirnya ayah seorang perempuan mau dinikahkan, tapi ternyata Julaibib kaburu gugur jihad fisabi. Ku Kangjeng Nabi mah hayu wae. Ieu Rabi'ah kade lain Rabi'ah awewe imah pameget, sebab tidak semuanya nama pakai tak marbutoh itu perempuan. Dulu ada yang menemani Nabi dagang, kerja kepada Siti Khadijah, namanya Maisaroh. Kira-kira lamun diurang eta Maisaroh lain Moesirah lain. Maisaroh pameget apa istri? Diurang mah istri. Tapi beliau itu yang menemani Nabi dalam berdagang laki-laki.
Jadi tidak semua yang pakai tak marbutoh, nama pakai tak marbutoh itu perempuan, tapi oge bisa pamaket. Buktina Robi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Kata Nabi, minta kepadaku, rek hoyong naon anjeun. Apa jawabannya? Beliau berkata, ya Rasul, aku ingin murafaqataka, aku ingin menjadi temanmu fil jannah, aku ingin besertamu di dalam surga. Awalnya deg-degan, mun orang deg-degan rek ditagih utang gitu biasanya. Aya pernah satu orang, Ustad, ya saya minta amalan. Amalan apa? Supaya bisa ngilang. Gampang, nginjem we duit 10 juta terus engke ge ngaleungit. Makana lamun aya nu ngaleungit berarti bisa jadi boga ilmu, boga hutang sia mah. Pengalaman wae. Mudah-mudahan utangna segera lunas. Kamana-mana diukan utang, motor mobil can lunas didiukan, ngadiukan kamana-mana make utang, baju nang ngiridit can lunas kadangkala diri tuh ibu-ibu Senin beda kasu, beda warna, Salasa beda warna, nepi ka Minggu beda warna, lunas can. Alhamdulillah kajeun eta urusan bapana. Nah, ieu sanamina Rabi'ah bin Ka'ab deg-degan tadi ngajawab, rek dunia rek akhirat mentana nu dipenta ku mantenna urusan akhirat. Aku ingin berteman, aku ingin bersamamu ya hai Rasul di dalam surga. Jadi anjeunna hoyongna di surga bersama Kangjeng Nabi Muhammad. Terus naon sedahun Kangjeng Nabi? Oh gitu. Kalau begitu, ini seorang Kangjeng Nabi, bantulah aku untuk mewujudkan keinginanmu itu bikathrotis sujudi, dengan memperbanyak sujud. Maksudnya maka kalau kita pengen masuk surga bareng bertetanggaan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kudu getol osok tara salat, osok tara loba osokna loba tarakna, belang bentong loba belangna loba bentongna, di awal apa di akhir? Di awal di akhir. Wah, ustad di dia macan ajan geus salat. Oh. Salat naon eta? Aya belah ditu. Salat subuh kesiangan. Aya di dia. Aya. Mana jelemana? Salat zuhur keributan. Ayah keneh wae. Tanggung nonton sinetron. Ibuku bukan ibuku, di Indosiar. Salat asar di perjalanan, salat maghrib kecapean, salat Isya hor bening sarua buah-buah ti dieu heula ieu ustad ya. Mugia anu masih kitu dipaparingan taufik hidayah ku Allah sehingga tiasa salat di awal waktu. Amin Allahumma. Ayeuna orang memperingati Isra wal Mi'raj. Inti hasil dari peristiwa tersebut adalah Allah perintahkan, Allah syariatkan melalui baginda Rasulullah Muhammad salat yang mulanya 50. Kemudian bertemu Nabi Musa, terjadi arahan, masukkan dari Nabi Musa
jangan minta lagi, nawar, turun 9 kali, tiap turun 5 kali 9 sama dengan, maka yang tadinya 50 dikurangi 45 sama dengan, tapi meskipun 5 nilainya sama dengan 50 karena dalil umum, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Sadaqallahul azim wal makna Allahu a'lam bimuradi. Siapa orang yang mengerjakan satu kebaikan termasuk sholat satu, falahu asyru amsalihha, maka baginya 10 pahala kebaikan. Alhamdulillah. Berarti kalau 5 dikali 10 nilainya adalah 5. Isra Mi'raj sudah umum diceritakan, diriwayatkan. Alhamdulillah. Di depan ini ada peringatan, berarti kita peringati Isra Mi'raj dan hasilnya adalah sholat. Sholat bukan sekedar sebuah kewajiban saja, uguh hari kewajiban mah. Betul apa betul? Allah perintahkan dalam Al-Quran, diantaranya surah Al-Baqarah ayat 43. Bismillahirrahmanirrahim. Di tukang can ngajawab sih. Tingali kalau tangan saya ngapal berhenti. Siap. Allah na siap bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bengek atun mah ya. Wa aqimus salata wa atuz zakata wal qa'u ma'ar raki'in. Sadaqallahul azim wal makna Allahu a'lam bimuradi. Wa aqimus salata, dan dirikanlah salat. Di sini Allah Ta'ala menggunakan pilihan kata atau diksi aqimu atau iqamah. Allah tidak menggunakan kata if'alu pidamel ku aranjeun, tapi Allah menggunakan aqimus. Naon hartosna ari iqamah, aqimu artinya tegak berdiri. Karena kalau yang dimaksud dengan iqamah ityanus shalah bihuquqihal zahirah wa huquqihal batinah. Sebab nu dimaksud nu namina iqamah, mendirikan, menegakkan, nyaeta ngalaksanakeun sagala hak-hak ibadah sholat, johir maupun batin. Beda jeung ibadah nu sanes. Zakat wa atuz zakat, tunaikeun. Ari sholat mah dirikan, tegakkan, bahkan semaksimal mungkin usahakan khusyuk. Gampangnya saya kira-kira khusyuk teh hese cek saha, cek Allah. Betul-betul. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wasta'inu, dan minta tolonglah kalian kepada bisabri,
dengan wasilah, dengan alat, dengan media, dengan perantara sabar. Wasolah dan dua sapaket. Sabar jeung salat, salat jeung sabar. Sabar memang berat, betul-betul. Sabar memang sulit, betul-betul. Sabar itu memang pahit, betul. Tapi sabar itu indah. Sabar itu kapan indahnya? Nya sabar we atuh. Nya sabar. Sering ada ucapan kieu akan indah pada waktunya. Eta cek jalma nu sabar. Tapi cek jalma anu syukur selalu indah di setiap waktunya. Keur boga duit, keur teu boga duit, alhamdulillah. Keur ngeunah, keur teu ngeunah, alhamdulillah. Keur gering, keur sehat sadaina oge, alhamdulillah. Mana buktina? Kangjeng Nabi da teladan urang mah. Da Kangjeng Nabi mah 3 C. Ciri, cara, contoh Nabi tah. Bener enggak? Ciri, cara, eta. Betul-betul. Ai orang mah kadang cirina kieu, carana kieu, contona keun we kumaha engke. Betul-betul. Tapi Kangjeng Nabi nya ciri, nya caranya, apa contohnya? Riwayat Aisyah radhiyallahu anha. Nabi bila mana mendapatkan kesenangan, beliau berkata, alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus sholihat. Naon Bu? Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus, inget we kabitati jeung katimus gitu lah seamat. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus sholihat. Hartosna naon Pak? Alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah. Lillah kagungan allazi anu mana tatimu sampurna bihi kalayan. Eta nikmat as-sholihat sadaya kasayan. Ibu karena sehat tiasa sumping ka majelis taklim, alhamdulillah. Karena nikmat eta sampurna kasayan, alhamdulillah. Kertenana oge Kangjeng Nabi nyebat alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal. Naon cenah? Alhamdulillah ala kulli hal. Cek urang mah alhamdulillah ya sesuatu gitu. Alhamdulillah ala kulli hal. Sadaya ge alhamdulillah. Makana orang marek mana? Rek sabar, rek syukur, tinggal milih. Dua-duana say. Tapi sabar jeung salat oge berat. Eta wasta'inu bisabri wassalah wa innaha jeung sanya-nyana eta salat lakabiratun, la taukid sungguh nyaan pasti, kabiratun secara bahasa kabiroh gede maksudna berat. Kira-kira salat berat teh cek nafsu berat teh subuh jam 4:04 kira-kira cek nafsu teruskeun sarena apa salat, teruskeun sarena apakah masjid, teruskeun sarena apa wudu. Betul-betul cek nafsu sare betul-betul. Tapi karena orang ya ingat orang hayang selamat dunia selamat akhirat geus orang hudang. Makana saur Kangjeng Nabi jelema lamun sare eta diiket ku 3 iketan. Diiket ku bara cenah 3 iketan ku setan. Hiji tulisanna tenang, tenang, peuting, lila kene,
teruskeun farkun maka ngarongkon sare weh teruskeun makana lamun hudang sare saur Kangjeng Nabi aya dina kitab Marokil Ubudiyah karya Syekh Muhammad Nawawi bin Umar bin Arabi Al-Bantani lahir 1813 di Kampung Tanara Serang Banten pupus di Makkah Al-Mukarramah makamna di Maklah sakompleks sareng makbaroh nyaeta Mbah Maimun Zubair tahun 1887 pupus netes Nawawi ngarang kitab dina Marokil Ubudiyah oge kasih patus saja dijelaskan hadis eta tilu mun urang hudang hiji zikir naon cenah minimal alhamdulillah syukur-syukur diteraskan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur alhamdulillah sadaya puji lillah kagungan Allah alna lil istigrok sadaya pokona mah sagala puji apa saja keterpujian lillah kagungan milik alladzi yang mana Allah ahyana domir huwa nyata Allah nu parantos ngahirupkeun na kami urang ya dihirupkeun deui sebab ketika kita tidur itu hakikatnya mat jadi urang sare teh buktina rek sare maca bismika Allahumma ahya wa bismika eta kuduna ya Ustad Bapak Ibu tiap malam kita belajar mati betul ibu-ibu belajar motor makin kadil lancar henteu lancar teu Bapak lamun belajar nyupir lancar sakuduna lancar mudah gampang kitu oke tiap beuting urang sare tiap beuting urang belajar pae kuduna tong sieun betul Ari abdi mah husnudzon da lah ka orang Ciwaringin kaum di dieu mah lain embung paeh betul bukan tidak mau mati betul tapi belum siap bekal contoh misalnya Pak Babinsa minggu depan kita umroh Pak Babin Kantipmas minggu depan kita umroh Pak Seklur minggu depan kita umroh tapi ongkos sorangan-sorangannya ya apa beliau tidak mau diajak umroh mau cuma belum siap bekal betul ibu hoyong lebet ke surga bapak pengen masuk surga paeh heulanya ya apa takut mati tidak cuma belum siap gitu nya sadayana oge hoyong lebet ka surga pencek orang Sunda mah surga teh tina kecep sawarga leres ai sawarga teh sawareg haitu sima abah wa qul wasrabu haitu situ mah naon wae dahar ku aranjeun inum ku aranjeun nah maka dari itu sebenarnya salat itu berat la kabiratun illa alal khashiin kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Makana Bu nya tadi teh zikir hudang sare minimal alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihil nusyur. Nu kaduana wudu. Saur Kanjeng Nabi gitu. Hudang wudu zikir wudu. Beres wudu sholat kalau ada kesempatan sholat sunat tahajud qiyamul lail kerjakan kalau kebetulan waktunya subuh waktu zuhur 3 maka 3 ikatan oleh setan itu akan lepas alhamdulillah karena memang setan ini yang suka mengganggu supaya kita nggak khusyuk. Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari dalam kitab Fathul Mu'in juga dalam hasyiahnya I'anatul Talibin itu disajikan disampaikan kita kalau mau sholat diantaranya baca surah An-Nas Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu
binnas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nas. Baca Rabbi a'udzubika min hamazatish syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun. Kemudian sunnah dalam mazhab Syafi'i talafuz melafalkan niat dengan lisan. Usolli fardhu subhi misalnya rakaataini makmuman lillahi. Betul-betul. Maka dalam mazhab Syafi'i mah enak Pak, dipandu, diajarkan. Coba Pak, Bapak datang dari sana, dari timur, dari barat, dari belakang, datang komo sabari jeung lumpat tea sakudu nama ulah. Ieu mah lumpat. Kalau tidak usoli dulu kira-kira mudah atau tidak hadir niat? Mudah atau tidak hadirnya hati ketika berniat? Hese gampang. Langsung Allahu Akbar tausoli heula, gampang hese. Maka ulama madhab Syafi'i menganjurkan wa yundabu kalimat nage sunnah talaffuzun niyah bil lisan, melapatkan niat dengan usolli fardhul asri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala Allahu Akbar. Berbarengan takbiratul ihram A-nya Allah sampai Ro-nya hu Akbar. Pak, bagaimana saya suka susah ketika menghadirkan hati saat berniat? Baca kitab Safinatun Najah karya Syekh Salim bin Sumair Al-Hadrami. Beliau kelahiran Hadramaut tapi wafatnya Al-Batawi di Batavia. Beliau bilang, nih dengekeun kuceli. Kalau ada yang susah hadir hati ketika berniat, punten, ada yang suka begini Pak. Usolli punten kalau ada yang begitu ya, saya kasih tahu caranya. Usolli fardhul asri arba'a raka'atin mustaqbil. Ada ayat terus gitu. Cek dalam kitab Safinatun Najah cukup 3. Bara cenah? Bara Bu? 3. Jadi jeung abdi mah lain saukur ceramah, urang muka kitab leres teu. Dalam kitab Safinatun Najah dijelaskan dalam niat sholat fardu pertama al-qasdu, bermaksud menyengaja mau ngapain kita, rek sholat apa rek puasa, rek sholat apa rek ngagibah, rek sholat apa rek pasar sholat. Maka kalau kita pakai bahasa Sunda, sejak kaula satu. Yang kedua, at-ta'yin, menentukan, tangtukeun eta salat asar, maghrib, isya, subuh atau naon. Johor sebatkeun sejak kaula salat johor. Nu katilu al-fardiyah, fardu apa sunah? Fardu. Sejak kaula salat fardu asar. Jadi teu kitu, jadi ngan lamun berjamaah supaya kengeng pahala berjamaah, sebab lamun berjamaah madang Kangjeng Nabi salatul jamaati, salat berjamaah afdalu, lebih utama, lebih unggul, lebih istimewa min salatil fardhi, daripada salat sendiri, bisa wa isrina darajah, dengan derajat 27 tingkat. Maka niat sejak kaula salat fardu zuhur pendek panjang, gampang hese mun gitu. Sebab kadangkala Pak punten
Ada yang menerjemahkan ketika Allah dari usoli sampai lillahi ta'ala diterjemahkan, itu boleh dan bagus. Aku niat sholat fardu zuhur 4 rakaat berjamaah atau jadi makmum karena Allah Ta'ala, bagus. Tapi bagi yang susah hadirnya hati saat berniat, cukup 3 saja. Qasdu, bermaksud mau ngapain, mau sholat. Ta'yin, tentukan sholat apa. Yang ketiga al-fardiyah, sebutkan biar dapat pahala. Kalau berjamaah sebutkan Kira-kira gampang apa susah? Gampang susah. Yang suka keganggu tuh, mudah-mudahan bisa benar sholatnya. Karena memang kata Sayyidina Umar dalam kitab Syarah Nasaihul Ibad disebutkan ada 9 nama setan. Aya setan nu ganggu keur ibadah, keur wudu, keur sholat. Ada setan yang mengganggu ketika di rumah. Di rumah ada setan namanya setan dasim. Setan naon cenah? Itu yang mengganggu ibu dengan bapak, suami dengan istri cekcok. Itu karena ada setan namanya setan dasim. Maka bagusnya kalau kita masuk rumah ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi. Bagaimana kalau di dalam tidak ada orang? Ucapkan Assalamu alayna wa ala ibadillahis. Salam sejahtera untuk kami dan untuk hamba-hamba Allah yang soleh, termasuk di dalamnya ada jin, muslim, dan tentu ada malaikat. Bahkan ada riwayat baca surah Al-Ikhlas 3 kali masuk rumah. Jadi masuk rumah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, lalu baca surat Qulhu, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Baracana, insya Allah rumah itu barokah, dipenuhi dengan rezeki, amin ya rabbal. Isbara coba ilmu tamunang. Jadi balik ke imah, ucapkan salam. Pulang ke rumah, jangan lupa baca surah Al-Ikhlas berapa? 3 kali gitu, biar barokah. Makanya kembali, sholat itu sebenarnya kalau nurutin nafsu berat, kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Maka dari itu sedapat mungkin kita belajar, KBG belajar. Makanya kita nih ada pengajian hadir. Hari mingguan poe naon di dia. Hebat di mah mingguan dia malam Senin, di abdi mah mingguan dia poe Minggu. Rutinan malam Senin. Alhamdulillah. Ieu sok hadir tara ngaji. Osok tara. Alhamdulillah. Mudah-mudahan bukan sekedar bukan sekedar kayak begini doang rajaban muludan, tapi moga-moga istiqomah rutinan malam Senin bapak-bapak sama malam Senin, malam Rebo teras, malam Sabtu teras. Alhamdulillah seueur sakitu mah. Ini ibaratnya pondok pesantren ngan mondoknya di imah masing-masing santri kalau alhamdulillah beda ngaji bapak-bapak jeung ibu-ibu beda. Ngan hari ibu-ibu marhab we. Betul ya, Bu? Ibu-ibu mah mun ditaros teh ngajawab, Bu. Ibu. Bapak. Pikeungeun bapak-bapak mah. Alhamdulillah. Malah aya di abdi di ditu PAUD. Di dia aya PAUD teh, Ustaz? Di dia PAUD mah pendidikan anak usia dini. Mun di abdi namina pengajian haki-haki unggal DKM. PAUD, alhamdulillah. Malah dibelah ditu mah siram, ngisi langsung peureum. Alhamdulillah. Sakitu ge uyuhan, daek ngaji. Alhamdulillah. Ya,
Kenapa saya sampaikan begini? Karena apa yang kita praktekkan berupa sholat utamanya dan lain halnya itu mesti didasari dengan ilmu. Sebab kata Imam Ahmad bin Ruslan di dalam kitab Matan Zubad bait ke-9 muqaddimahnya, beliau berkata begini, fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu sahajal nu beramal tanpa maka amal na tertolak moal diterima gawe capek teka makana ngaji ngaos pan kecap pangaosan teh tina kata pangaos artosna berharga leres apa leres ece ieu baraha pangaosna leres teh bah ieu pangaosna baraha hargi maka insyaallah jalma nu resep hadir ka pangaosan bakal janten jalmi anu berharga mungguh Allah subhanahu wa ta'ala. Teu make ilmu mah palaur ayeuna teu make ilmu aya jelema obatan hiji jadi imam, tilu jadi makmum, salat tidak pakai ilmu kacau. Yang berempat, satu jadi imam, tiga jadi makmum. Imam di tengah salat hitut, kira-kira hitut keur salat batal apa henteu salatna? Wuduna batal henteu? Cek ieu imam da bodoh teu make ilmu teh. Saya tidak batal wudunya. Saya tidak batal wudu karena saya mah enggak wudu. Goblok. Kata orang pertama, makmum pertama kepada imam, introse, imam, ente batal sebab ente hitut. Aya deui, uing mah ngalawudu 5 kali, batal hiji, ayo 4 deui. Piraku wudu aya serepna. Ya, eta gara-gara teu ngaji. Ayeuna makmum nu pertama tadi interupsi ngomong kinten-kinten batal teh salatna. Batal teh peda ngomong. Dina kitab Kasifatus Saja dina takrib malahan dicontohan ku hiji huruf qaf make kasroh dina bahasa Arab. Ti artina awas kitu wungkul anu ngagaduhan makna batal henteu. Batal hus doang batal beda deui mun urang ngupingkeun ayat terakhir surah At-Tin alaihissallahu bi ahkamil hakimin bala wa ana ala dzalika minas tapi niatna tetep zikir niatna doa lain niat komunikasi. Beres teh? Itu. Nah, termasuk orang maca inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum rabbi hasibni hisabai yasiro. Makana lamun ayat nu naros Yasin Fadilah lain nambahan ayat lain nyelipkeun zikir nyelipkeun pujian lain nambahan ayat sebab eta ayat nu gagabah nu gampang ngabid'ah pun sautik bid'ah itu bid'ah ieu bid'ah tangkurakna bid'ah can aya di zaman Nabi. Sebab al-bid'atu hiya fi'lun ma lam yu'ad fi asri Rasulillah sallallahu alaihi
wasallam hiji padamelan nu can pernah aya di masa Kangjeng Nabi Muhammad eta saur Asy-Syaikh Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam ahli usul fikih. Nah, para bapak jemaah sekalian, maka salat itu aya ilmu, nah mun teu make ilmu kacau. Ngomong batal. Cek makmum nu kadua ngingetan ka makmum nu kahiji sia batal. Sabari najong, sabari nyikut termasuk fi'lun katsirun, padamelan anu gede, anu loba langkung titilu, hiji, dua, tilu misalnya. Pokoknya mah padamelan gerakan yang besar, 3 gerakan yang besar eta matak batal sholat. Aiki onam ya contoh gagaro 1, lalu yang geraknya telunjuk batal ente, iya telunjuk abdi batal tidak daima telunjuk anu alit leres teh ngaji. Makanan nu can ngaji ayo hadir, jangan sampai ini masjid tidak dihadiri oleh akhi tapi bayangnya akhi tapi akhi lain salah aki hayu barudak ngora. Sebab siapa lagi penerus estafet kepemimpinan Masjid Al-Atiqiyah ini kalau bukan dari anak-anak muda. Subhanul yaum rijalul qad, pemuda hari ini adalah tokoh di masa depan. Maka dari itu mudah-mudahan ada pengajian anak muda. Biasanya TPA di Niama aya ngan sok eureun pas ABG SMP leres. Ayo didukung lagi, dijurungkeun anak-anak orang ya SMP SMA supaya ngaji. Sampai kapan? Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, cari oleh kalian ilmu timimiti di ais nepi ka di pais, mulai dari lahir sampai masuk ke liang lahat. Ayo, bahkan Imam Ahmad bin Hanbal ditaros ku jamaahna kamana-mana nyandak mihbaroh, alat tinta, tempat box, tempat mangsi, kalau mangsi sebatna tinta. Dulu belum ada pulpen yang isinya tinta, pilot jeung sajabina can aya. Komo bari jeung make pen, tab, HP can aya. Baheula lama kamana-mana reknya teteh mawa tempat mangsi, tempat tinta ditaros. Wahai Imam Ahmad bin Hanbal, sampai kapan kamu bawa-bawa itu tempat tinta? Apa kata beliau? Ma'al mahbaroh ilal maqbaroh, aku beserta ini tempat tinta, maksudnya ilmu sampai ke kuburan, hatta zurtumul maka mudah-mudahan ya sadayana pupus nanti dia dinakan husnul khotimah diantawisna nuju ngaos, amin ya rabbal anu kudu kitu leres teh. 2008 saya pernah mewawancarai ibu ajengan almarhumah Ibu Hajah Mursidah, istri mama. Saya nanya, apa cita-cita ibu ajengan? Ibu nenek waktu itu ngomong, nenek pengen meninggal ketika ngajar atau ketika ngaji. Sama kita juga yang muda-muda ini, moga-moga sadayana pupus dina kaayan husnul khotimah, utamina dina nalika ibadah, salat, dina zikir, dina salawat atau ngaos, amin ya rabbal alamin. Ku kituna jamaah sadayana, ayo orang sareng-sareng dasari ini amal, ini salat dengan ilmu. Orang kedua ngomong batal. Cek jelma nu katilu makmum yang ketiga, untung aing mah teu ngomong. Batal teu? Sebab ngomong. Maka dari itu ayo kita semua sama-sama hadir ke bangosan. Salat, haji, hadir ngaji, salat,
itu memberikan banyak pelajaran. Kalau kita praktekkan dalam kehidupan sehari-hari, salat mengajarkan kita disiplin. Kata Syekhona Mbah Maimun Zubair, orang yang pandai mengatur waktu salat, orang yang mengerjakan salat sesuai waktunya, maka orang itu cerminan orang yang disiplin. Amin Allahumma. Inna salata kanat alal mu'minina kitabam mauquta. Ayat pandina jadwal salat surah An-Nisa, kalau tidak salah ayat 103. Inna salata, sesungguhnya salat, alal mu'minina kitaban, halnya satu syariat, kewajiban yang telah ditentukan atas orang-orang yang beriman, mauquta, waktunya geus tangtu. Maka kalau ditanya Nabi waktu itu, ya Rasulullah ayyud du'ai asma, ya Rasul, doa seperti apa yang lebih cepat didengar, lebih cepat diijabah? Apa jawab Rasul? Diantaranya, fi kulli duburis salawatil maktubah, tiap beres waktu sholat. Itu berarti supaya kita disiplin mengerjakan sholat. Tiap waktu sholat berarti ada prime time, waktu spesial, waktu khusus, supaya kita diijabah doa oleh Allah Subhanahu. Kalau ada yang bertanya, yuk sama-sama kita evaluasi, kunaon orang teh dina rezeki seret, dalam prestasi nggak lancar, dalam urusan dunia kita nggak beres. Cek sholatnya bagaimana. Kalau kita pengen cepat, maka dirikan di awal waktu. Yang kedua, selain disiplin, sholat mengajarkan kita supaya peduli kepada sesama. Mana buktinya? Tadi Al-Baqarah 43, wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar. Dirikanlah oleh kalian salat, tunaikan zakat. Tingali, salat sering disandingkan dengan perintah zakat. Ini memiliki makna, ngandung siloka, isyarat bahwa beres salat, salat kewajiban individual orang ke Allah, jangan lupa buktikan peduli secara sosial dengan membayar zakat. Bahkan warka'u ma'ar-raki'in, rukulah kalian bersama orang-orang yang ruku. Berarti berjamaah, berarti ngajarkan bareng-bareng. Maka yang ketiga, salat mengajarkan persatuan. Tenang Pak Babinsa, Babin Kantipmas, aman. Salat justru mengajarkan kita untuk disiplin, persatuan. NKRI harga mati, PBNU, P Pancasila, B Bhinneka Tunggal Ika, NNKRI, U Undang Dasar 1945, bersatu kita teguh, bercerai kita kawin deui cenah. Ya, maka salat mengajarkan bersama, berjamaah, bersatu. Rawe-rawe ranta malang-malang putu, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Bareng-bareng. Lihat, ini ramo, apa ramo tehnya? Jemari kita bersatu. Ya, lihat jempol, simbol ulama. Makanya jempol HD saya. Telunjuk, ini aparat, termasuk beliau-beliau satu tim pemimpin kita. Kemudian tengah, ini adalah agnia, orang-orang kaya. Dia tidak bisa sendirian. Makanya orang yang menyantuni yatim, kata Nabi, seperti ini dengan aku di surga. Ini gambarannya. Ini jari manis adalah gambaran anak muda, remaja. Maka ayo sama-sama kita bina. Dan ini adalah simbol kelingking daripada ibu-ibu biasanya di dapur. Jadi ngurusan dapur ulah ulama, mual asup tah kieu. Bener teh? Maka masing-masing ada porsinya. Bersatu, salat ngajar bersatu. Yang keempat, salat itu kudunya menjadikan hambanya, menjadikan pelakunya akan terhindar dari keji dan mungkar. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal
mungkar. Sesungguhnya salat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Pak polisi, Pak TNI, kenapa cuma 2 coba? Fahsya sebab Pak Bu, berawal dari 2 hal ini, kata para ulama, muncul kejahatan-kejahatan yang lain. Fahsya adalah perbuatan yang bertolak belakang dengan hati nurani. Contohnya zina. Al-Isra ayat 32. Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Janganlah kamu dekati zina. Pak, saya nggak deketin zina, tapi ngelakuin, saya mah geblek. Deket aja nggak boleh, apalagi ngerjain. Sama. Wala taqul lahuma uffin. Kakolot, jangan berkata komodeui nenggel. Tuh lihat, fahisah, zina disebut fahisah sebab bertolak belakang dengan hati, termasuk gibah, ngomongkeun kade. Hati-hati, jangan mau gaul, jangan mau kumpul dengan orang yang suka ngomongin. Sebab sekalinya kita nggak ada, kita yang betul apa betul? Ceijah naon ceipah uing mah teresep da ke ceici ku naon ceici mah coba lamun nyokot kiri di tanti nepi ka lebaran deui can mayar ceu abdi mah ngomongkeun baturnya kamari oge kitu eta ceu siti ge kitu si saruana ngomongkeun. Maka jangan mau gaul, jangan mau kumpul dengan orang yang suka ngomongin orang. Sakalina orang teu aya, urang diomongkeun. Ayeuna lain kumpul fisik doang gibah teh. WA tina WhatsApp grup berubah jadi WhatsApp. Betul-betul. Na'udzubillahi min dzalik. Hade. Ya, fahsya, segala perilaku yang bertolak belakang dengan hati nurani. Mungkar, yang bertolak belakang dengan hukum agama maupun hukum positif. Maka contoh, kalau kita keluar dari masjid, kebetulan sendal kita atau sepatu kita hilang, jangan berkata begini, aya nu sok ngomong kieu pan, dasar jelema teh salat mah tetep salat, maling mah tetep mah. Kira-kira omongan ieu bener apa salah? Salewat jigana bener, tapi kunaon sebab nyalahkeun bener gak? Nu disalahkeun salat. Lamun arek ngomong kieu ceu aya maling kabeneran milu salat. Betul-betul. Aya maling kabeneran milu sami jiga kieu. Si eceu mah ngaji mah ngaji, tapi ngomongkan batur mah resep. Kabeneran eta tukang gibah daek ngaji, moga-moga we sing bener gak? Si eta mah make tiung teh resep keneh kieu jeung kitu. Nutupan auratna kawa. Betul-betul. Maka nu bener teu bisa Nah, kok gitu salat mengajarkan banyak kebaikan kepada kita semua, dan insya Allah hasil daripada peringatan Isra wal Mi'raj ini Allah jadikan kita semua hamba-hamba Allah yang saleh, salehah, dan salat menjadi asbab Allah mengangkat derajat kita. Sebab salat ini Allah menjadi asbab kita diampuninya segala dosa-dosa kita. Sebab salat ini yang mana merupakan wujud takwa, Allah berikan keberkahan dari langit dan dari bumi, sebagaimana firman Allah dalam surah Al-A'raf ayat 96, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Seandainya penduduk satu negeri, satu kampung termasuk Ciwaringin kaum jeung daerah sakitarna beriman dan bertakwa di antaranya dengan pasti kada Allah kami bukakan pintu-pintu keberkahan dari langit dan bumi. Amin ya rabbal alamin. Sakitu muka biatur nyunkeun diapunten dina samudaya kalepatan jahir sinarang batin kin insyaallah
wengi atau sonten diupload videona hasil dina ieu ngaos bilih bisi tadi ngaji naon ya tinggal teangan we di YouTube supaya hasil tina ieu ngaos ilmu manfaat barokah amin ya rabbal alamin. Mohon maaf kalau ada kata-kata saya yang kasar. Maklum, saya makhluk kasar, bukan makhluk halus. Saninten buah saninten, ayana di parapatan, hapunten abdi hapunten, bilih seueur kalepatan. Naik sadok kalau panjang kudana abruk-abrugan, pidato tong panjang-panjang, ieu beuteung geus kugurubukan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.